Kei hi kahi ahile, Kangchup Chingkhong a um kahin. Kamin chu ahile, Neikhoning Hangsing ahi. Keiman Bible chang kahin sim nom chu ahile, Sam bung 1, chang 1 na pat na chang 6 chan. Athumakai. Mipha le migilou. Chang 1. Migiloute thumop banga chon louva, michonsete lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi. Chang 2. Hitobang mi hin Pakai danthu jenga bou kipana aneijin, Pakai danthu chu sun le janin agelgel ji e. Chang 3. Ama hi lui panga thingphung kiphut tobang ahin, aphat phat cha hung ga ji thingphung tobang ahi. Hitobang thingphung hi ado jong agop ji pon. Hitobang mi jong chu atoh lamlam a akhangtou e. Chang 4. Migiloute vang chu tobang ahipoi. Hui lah a changvai kithe a, alhoh mang suh bep ahiuvin ahi. Chang 5. Hijeh a chu migiloute vang thutanna ding jou lou diu, midih ho kikhopna jong chonsete lha thei lou diu ahi. Chang 6. Ijeh inem itile, Pakaiyin midih ho lamlhah hetpeh nan, migiloute lampi vang manthahna lut ding ahibouve. Sam bung 1, chang 1 na pat na chang 6 chan. Sam bung 41, chang 1, chang 2, athumakai, damtheina dinga taona. Chang 1. Mivaicha khotopa chu anunnom ahi. Genthei nikho le Pakaiyin ama chu ahuhdoh teijin ahi. Chang 2. Hitobang mi hin, hitobang mi chu Pakaiyin ahong jingin ahinghoi ji. Gamsunga ama chu mi nunnom akiti. Nangin ama chu amelmate kichepna dia napehdoh louhel ding ahi. Sam bung 41, chang 1, chang 2. 1 Samuel bung 15, chang 22, chule 23. Athumakai. Saul in thu angailou, chule akipaidoh. Chang 22. Chuin Samuel in anoiya thuchih hi aseitai. Pakai chu athusei akingaiya, akipa banga, pumgo thilto le kilhaina kibol hoa kipah hinam? Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kilhaina sanga phajo ahin, kangcha athusei ngaipeh kiti hi kelngoi chal thao sanga deium jo ahi. Chang 22, chang 23. Ijeh inem itile, doumah lambol kiti hi kithoiya chonset tobang bang ahin, louchal kiti jong hi doihuva themmo chan tobang bang ahi. Ijeh inem itile nangman Pakai thusei napaitan, aman nangma lengchan nahaisah ahitai, ati. 1 Samuel bung 15, chang 22, chule 23. 1 Samuel bung, Lamentation bung 2, chang 13, chule 15. Athumakai. Zion genthei hesohna, Pakaiya hung kon ahi. Vo Jerusalem chanu, nang dinga ipi kasei jou ding hiya? Nang hi koipen toh katekah ding nahim? Nang kalhamon theina dinga koipen tah hitoh kakilosah a nahi ding ham? Vo Zion chanu, nungah theng tobang Jerusalem, ajeh chu namanthahna hi ase behseh jengin twikhanglen tijen aphatai. Koiham tua nang nasempha jou ding hi? Chang 15. Lampi a nahin jotpa jousen la, akhut nabeh khumkhum jeng uvin, aphisa uvin alu ahih jeng uvin. Jerusalem chanu chu hitobang hin abol uve. Khopi hoi chungnung chamkim pen, leiset pumpi vetnom kipana kiti chu hiche hi hilou ham, atiuve. 1 Samuel bung 15, chang 22, chule 23. Athumakai, Saul in thu angailou, chule akipaidoh. Sam 41, chule chang 1, chang 2. Chukit le Samuel, First Samuel bung 20, chang 7, chang 8, chule chang 13 a pat chang 17 chan. Athum a kai. David le Jonathan kigol ngai. Chang 7. Hiche a chu aman aphai ati a ahile, nalhacha kei dinga hi thilpha hi jeng intin, alunghan a ahivang le ama chu thilsen ajo ahitai, tin phatechan hejengin. Chang 8. Chuti ahijeh chun, nalhacha keima hi khohsah mong mongin neibol inlang hitan. Ajeh chu nangin jong kitepna thengsel a neikiteppi ahinai. Amavang, ijemtia keima themmona aum mong mong ahijongle, nangma tah in neithatdoh jeng tan. Ikhoh khoh a napa henga neipuilut khoh ding ham, ati. Chang 13. Chujongle ijemtia kapan nangma suhset tei ding agotna ahijongle, Pakaiyin Jonathan kitipa hi eibolse jo hen lang, akhoh cheh jon jong eibol hen. Nangma nahindoh teitei na dinga keiman nahenga kaseidoh ahi a, kasolmang lou poupou va ahile, Pakaiyin kapa ana panpi bangin nangma napanpi teitei hen. Chang 14. Kei hi mihinga neigelna alaiya ahile, kathi louna din Pakai ngailutna loupi tah chun neingailun. Chang 15. A itih geiya kitimat louhel dingin, keima insung hitoh kikhen hel ding ngaito hih beh in. Pakaiyin David dinga melmate aboncha leiset chunga asuhgam teng jongle. Chang 16. Jonathan min kiti vang hi David insunga konin subei hih helin. Chule David dinga melmate chunga Pakaiyin phu la jeng hen, ati. Chang 17. Hitobang hin Jonathan in David chu alungsetna laitah a chun avelin akihahselsah kit tan ahi. Ijeh inem itile, Jonathan chun David hi ama tahsa bang banga angailut mong mong ahi. First Samuel bung 20, chang 7, chang 8, chule chang 13 a pat 17 chan. Revelation bung 22, chang 13, 12, chule 14. Athum a kai, Jesu hung vah ding ahi. Veuvin, keima kahung vah ding ahi. Chule athilbol achonna dungjui cheh a lethuhna kapeh ding tohman kakoma aume. Chang 13. Keima Alpha le Omega kahin, amasa le anukhah kahi. Chule abul le leh kahi. Chang 14. Hinthing chu lo theina ding le kotpi a lutna, khopi sunga lut theina dinga avon kisop theng ho chu anunnom ahiuve. Revelation bung 22, chang 12 apat 14 chan. Joshua bung 10, chang 12, 13, 14. Athum a kai. Amor mite Israel ten ajo. Chang 12. Pakaiyin Amor mite Israel chate apehdoh nikho chun, Joshua'n Pakai jah a aseiyin, hiche athusei chu Israel mitmu pettah a hitia hi asei ahi. Nisa Gibeon khopi a dingden inlang, lha jong Aijalon phaiya dingden in, ati. Chang 13. Chuin nisa jong adingden tan, lha jong aumden tai. Israel nam pumpin amelmateu chunga phu alah suh masangsen aumden tai. Hiche thusim hi Jasher lekhabu a kisun hilou ham? Nikhat lhingset tobang vanlaijol a nisa aumden in, nisa lhum vah louhel in aumden tai. Chang 14. Pakaiyin mihem taona asanpeh a, hitobanga abolna hi Masangin jong, hiche nung hin jong asuh khapoi. Ajeh chu Pakai amatah in Israel dinga gal asatpeh ahibouve. Joshua bung 10, chang 12, 13, 14. Esther bung 1, chang 8, chang 9. Athumakai. Vashti lengnun Ahasuerus lengpa thu apalkeh. Chang 8. Hichea hin don ding dol chu angaiya kibol bou ahin, mihem koima ada acham louva ki-engbol a kidonsah nana aumpoi. Ijeh inem itile lengpan ama leng inpi sunga vaibola pangho jouse chu thu apeh soh keiya, mihem ama ama deicheh a bolpeh dinga agot ahitai. Chang 9. Vashti lengnun jong Ahasuerus lengpa leng inpi sunga chun numei ho din golvah nehkhom khat abol e. Esther bung 8, bung 9. Esther bung 1 chang 8 chang 9. Ecclesiastes bung 2 chang 3. Katahsa hi ju dona kitildohna ding kahol holin, kalunggilin kagelnan, hiche gei jong hin kalunggila chihnan eilamkai jing thei e. Hijeh chun vannoi leiset a ahin nikho lhomcha kahcha a hi mihem chapaten itobang thilpha aboldoh diu ham ti kamudoh thei kahsen, ngolhoi thil chu lhaso louva kolchah joh din kagel e. Ecclesiastes bung 8 chang 1. Miching toh kibang ding koiham, koiham thil khat aledoh nahe ding. Mihem chu achihnan amai avahsah jeng theiyin, amaiput amelso hoimo chu akheldoh thei jenge. Bung 10 chang 1. Athumakai. Ngol jeh a thilsoh. Chang 1. Thicheng phunga thoulhe ten thaonamtui kithenam jeng jong auisah theiyin, hitobang hin ngolna themchan jong chihna le mijabolna alep manghel thei e. Ecclesiastes bung 2 chang 3, bung 8 chang 1, bung 10 chang 1. Amos bung 9, Amos bung 9 chang 11 chule 15. Athumakai. Khonunga Israel kisemphat ding. Chang 11. Hiche nikho hin David chun aseiyin, hiche nikho hin David chun aseiyin, Chang 11. Hiche nikho chule David lhambuh lhusa kaphoh dinga, asekom jouse kasemphat ding, aphamo lai, alhasam lai jouse jong katundoh ding, ni masa laiya bang banga kasahphat ding ahi. Chang 15. Ken jong agamsung uva kachensah a, muchitu a katulut ding. Amaho jong thing kibotdoh banga kibotdoh a kikaldoh kit louhel diu ahitai. Keiman amaho kapehna gamsunga kona kikaidoh kit lou diu ahi, tin Pakai na Pathen in aseiye. Amos bung 9 chang 11 chule 15. Obadiah bung 1 chang 4, chang 15 chule 21. Chang 4. Muvanlai bangin sangveng vungin leng sangin lang, ahsi lah a nachenna ding vachabu tobang kisem jongle chun, chukoma kona jong chu keiman kaloilhah ding nahi, tin Pakai chun aseiye. Chang 15. Ijeh inem itile, namtin vaipi chunga Pakai nikho hung lhunna ding anaitai. Nangin nabol bang banga nang chunga jong kibol ding ahi. Natohga jouse chu aboncha nangma chunga hung lechuh cheh ding ahi. Chang 21. Athumakai. Israel kichoisangna. Chang 21. Ahingdoh amoh chengse chu Esau mol sanga vaihom dia, Zion mol sanga kitolto diu. Chutah le lenggam jeng jong hi Pakai lenggam hiding ahitai. Obadiah bung 1 chang 4, chule chang 15, chule chang 21. Song of Solomon. Song of Solomon, bung 2 chang 1. Kei hi Saron pah le phaicham dunga lili pah chu kahi. Song of Solomon, bung 2 chang 1. First Samuel bung 25, chang 1 a pat na chang 13 chan, chang 23 a pat na chang 35 chan. Chule chang 39 a pat chang 42 chan. Athumakai, David le Abigail kichen. Chang 1. Samuel athin, Israel pumpi akikhomin, Israel pumpi akikhom uvin, Samuel chu a-um uvin, chule Ramah khoa ama insung maman avui tauve. David jong akipatdoh in Paran gammang langa achesuh tai. Chang 2. Maon khoa chun mi khat achengin, ama chu Carmel khoa kiveina bol mi, akiveina uma ahije. Hiche mipa hi ahao ahao ahin, kelngoi jeng jeng 3000 avulin, kelcha jong 3000 ma aneije. Ama hin Carmel khoa kelmul vo abol ji e. Chang 3. Akisei mipa min hi Nabal akitin, ajinu min Abigail akiti. Ajinu hi chingtah le thil umdan hekhen themtah ahin, amel jong ahoi ahoi ahi. Ajipa vang chu umje chonje helou ahin, agilou louva chon jeng ahi. Ama hi Caleb phunga mi ana hi. Chang 4. Gammang lah a konin Nabal hin kelngoi mul abou ji, ti David chun ajatan. Chang 5. Hijeh chun David in gollhang 10 asolin, hiche gollhang ho jah a chun David in hitin aseiye. Carmel khoa cheuvin lang Nabal kitipa henga galut uvin. Ama chu keima min hin salam gabol uvin. Chang 6. Hitia hi nanghon ama chu salam nabol diu ahi. Nang din chamna leng hen. Chule na insung mite din jong cham leng hen. Chule na thil na lo, na nei jouse chunga jong lungmon um hen. Chang 7. Nangman kelngoi mul vo ding mi nakoiyin ahi ti keiman kajan. Chujongle tuhin nangma kelngoi ching ho hi keiho toh kaumkhom uve. Amaho hi keihon imachan jong kabolse pouvin, amahon jong imacha mansah anei pouve. Aphat seh le Carmel kho jenga um nauve. Chang 8. Nangma mi gollhang ho dong le chun amahon naseipeh nauvinte. Hiche jeh hin keiman kahin sol gollhang ho hi hin lungset in lang hin. Ajeh chu keiho hi kut nikho a hung kahiuve. Lungset tah in nasohte hi ipi pi hijongle nanei penpen chu neipeuvin lang hin. Nachapa David kei gei hin, ati, nagati diu ahi, ati. Chang 9. David sol gollhang ho chu ahung lhun phat uvin, David min chun thu hijatpi hi Nabal jah a asei tauve. Chuin amahon adonbut ding anga uvin ahile. Chang 12. Nabal hin David solchahte chu adonbut in, David kitipa hi koi hija ong, tulaiya soh tamtah puteu henga kona jam mang nau hi. Keiman kakelngoi mul vouva pang ho ding, kathapeh kelngoi sa jouse le katui don ding, chule kachanglhah neh ding jouse hi kalahpeh a, kahet phah lou gama kona hung kon miho chu kapeh beh ding hija ong, ati tai. Chang 12. Chang 11. Chang 10. Nabal hin David solchahte chu adonbut in, David kitipa hi koi hija ong, Tulai a soh tamtah puteu henga kona jam mang nau hi. Chang 11. Keiman ka kelngoi mul vouva pang ho ding ka thapeh, kelngoi sa jouse le ka tui, chule ka tui don ding, ka changlhah neh ding jouse ka lahpeh a, ka hetphah lou gam a kona hung kon mi ho chu ka pehbeh ding hija ong, ati tai. Chang 13, chang 12. Chuphat in David sepaite chu ahung kinungle kit uvin, athilsoh umchan hi abonchan David henga aseipeh tauve. Chang 13. Chuphat in David jong chun asepaite jah a aseiyin, pasal jousen achemjam akonga kigah cheh tauhen, atin. Hijeh chun pasal jousen achemjam cheh akiko soh kei tauve. David jeng jong chun achemjam akiko paipai tan ahi. Sepai 400 tobang David nungjuiya galsat din akitol touvun, sepai 200 tobang thilkeu ngah din aum den tauve. Chang 23. Abigail chun David amu phat in alhai loiyin, sangan chunga konin ahung chomlha loiyin, David masanga chun akunin tol a amai asulut tai. Chang 24. Abigail chu David kengphang bula abohkhup jengin asei tai. Kapu, themmona chu keima chang jeng ing kate. Lungset tah in nasohnu hi nahenga thu neiseisah tadin lang, chule nasohnun kasei ding jouse neingaipeh tadin. Chang 25. Hiche miphoh belbul Nabal kitipa chu kapun imachan gel hih beh in. Ajeh chu amin bangbanga ama khu um ahibouve. Nabal kiti hi ama min ahin, ama hi ngolna dimset ahibouvin ahi. Ahin kapun nahin sol gollhang ho chu keiman kamu lou ahije. Chang 26. Tu jengin jong Pakai hingjing mina kasei ahin, kapu jong nahin lai hin Pakaiyin thisan soh a themmosah ding jouse a jong nahuhdohsa ahitan. Chule nakhut tah a phu nalah ding jong aphal lousa ahitai. Hijeh chun tun jong kapu hi suhset ding, tha dinga nahol a, namelmate jouse chu Nabal tobang hisoh kei uhen. Chang 27. Chusangin tun hiche nasoh in neh le chah ahin poh hi, kapu nungjuiya sepaite hi nehsah jo hite. Chang 28. Nasohnu kathemmona jouse kasuhkhel abonchan neingaidamin, tia katao ahi. Ijeh inem itile, kapu hi Pakaiyin na inchensah teitei ding ahi. Ajeh chu kapu hi Pakai dinga galsat nahibouve. Nahin lai damsung sea nachunga thilse kimudoh louhel ding ahi. Chang 29. Mihemte hung kipat uhen lang, mihemte hung kipat uhen lang nanung hin del hen. Tha din nahol hol jongleu, kapu nangma hinkho hi mihing hinkho a kisel jinga, Pakai na Pathen in avettup jing ding ahinai. Nangma melmate hinkho vang chu Pakaiyin songbom sunga kona songchang kisep mang banga asem mangmang ding ahi. Chang 30. Chujongle nachungchang thudol a Pakaiyin aseisa jouse chu kapu dinga nabolpeh sohkeiya, Israel chunga lenga natun tengle. Chang 31. Kapun lunggimna jong nanei louhel ding, lungnatna jong nanei lou ding ahitai. Hitobanga hi kapun nangma phu nakilah da a, ajeh beija jong thisan naso da a ahile. Chujongle Pakaiyin kapu hi phatecha na inchensah tengle, nasohnu kei jong nahin geldoh teitei in ati. Chang 32. Chutah chun David jong chun Abigail jah a, tunia kei toh kimuto dinga nangma hin sol a, Pakai Israel Pathen chu nunnom hen. Chang 33. Nangma jong phatthei changin lang, hitobang tah a thil hetkhen ji nathepna jeng jong hi phathei cheh cheh hen. Nangman tuni hin kathemmona ding thisan kasoh a, kei le kin phulahna kakhut kalapna dinga konin neihuhdoh tai. Chang 34. Ijeh inem itile, Pakai Israel Pathen hingjing ahin, ama chun nangma kathana dinga kona keima eituh tang ahitai. Nangma hitobanga hi kin loitah a nahin sol a, keitoh eihung kimutosah lou hile, jing jingkah tengle Nabal mi ahi kiti jouse chu pasal khat na khatcha jong kihoilou hel ding, kithat gam hel ding ahiuve, ati. Chang 35. Hitichun David chun Abigail khutna konin athilpoh neh ding chah ding, an neh chengse chu akisan tai. Hichun David in amanu jah a aseiyin, lungmong tah in na in lama chetou tan. Ven, keiman nang thu kalan, nathum bang bangin kanoppeh tai, atin ahi. Chang 39. Nabal athitai, ti thu kithang ajah phatnin David chun aseiyin, Nabal khutna kona jumsona kamun a, hiche Nabal chunga phu eilahpeh Pakai chu nunnom hen. Aman asohpa keima hi thilse kabolna dinga konin jong eina tuh tangin ahi. Nabal thilse bol chu Pakaiyin ama chunga alelhutpeh ahitai, ati. Chuin David chun mi asolin, Abigail chu ajidia gapuisah agotan ahi. Chang 40. David sohte chu Abigail henga ahung phat uvin, Carmel khoa chun Abigail jah a aseitauve, David in nangma hi ama jidin gapui tauvin, tia eihin sol u ahi, atiuve. Chang 41. Hichun Abigail akipatdoh paipaiyin, akunin tola mai sulutnin aseitai. Vetan, nasohnu hi kapu sohte kengphang silpeh dinga kiloma kahi hitante, atin. Chang 42. Hitichun Abigail chu kinloi tah in akigon, akipatdoh paipaiyin, sangan chung khatna akaldoh in, ama jen le apang ji asoh numei mi nga chu akipuiyin, David sohte nung ajuiyin, David jin ahung pangtai. 1 Samuel bung 25, chang 1na patna chang 13 chan, chang 23 a patna chang 35 chan, chang 39 a patna chang 42 chan. Daniel bung 12, chang 1na patna chang 13 chan. Athumakai. Phat kichaina ding phat. Chang 1. Hiche phat hile, namite chunga thuneiya pang lengchapa loupi pen Michael chu kipatdoh intin, chutengle gentheina phat khat hung lhung ding ahi. Hitobang phat hahsa hi mihem jat hung umdoh a pat, hiche phat geiya sohkha lou lai hel ahi. Hijongle hiche phat teng hile, namite chu kihuhdoh tei diu ahinai. Lekhabua amin kisun jouse chu aboncha kihuhdoh teitei ding ahi. Chang 2. Chutengle mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thou untin, abangbang chu tonsot hin kemlou chang uva, abangbang ma chu tonsot geiya kijumso ding le vetsetna um dinga hung thou diu ahi. Chang 3. Hichea koi hileu, achingthem ho chu vanthamjol vah banga vah diu, mihem tamtah adih lama heidoh ho jong chu atonsot geiya ahsite banga vah jing diu ahi. Chang 4. Hijeh chun Daniel, nangman thu hicheng kisei hi khumkhan lang, phat kichaina ding hung lhun kah in, muhol namkhum in koitan. Mihem tamtah malam nunglama lhaito uva, hetna hung pung tultul ding ahi, ati. Chang 5. Chujouvin Daniel kitipa keiman kaven ahile, vetan, michom ni ma hung ding kit lhonin, khat chu vadung panglang khat na dingin, khatpa jong chu vadung panglang khat ma a ding e. Chang 6. Hichun ken jong kaseijin, vadung twipi chunga ding tupat ponnem kisilpa chun. Chang 5. Chujouvin Daniel kitipa keiman kaven ahile, vetan, michom ni ma ahung ding kit lhonin, khat chu vadung panglang khat a adingin, khatpa jong chu vadung panglang khat ma a adinge. Chang 6. Hichun ken jong tupat ponnem a kivonpa, vadung twipi chunga dingpa jah a chun kaseijin, hicheng thil kidang ho kichaina ding chu phat itih chan lut ding ham, kati a ahile. Chang 7. Vadung twipi chunga ding tupat ponnem kisilpa chun, akhut jet lam le vei lamin van lam asangin, ama chu atonsotna hingjingpa mina akihahsel kajan. Hiche hi kum khat, kum ni, chule kum keh a ding ahi, ati. Chujongle, mithengte thahat akithe cheh soh teng, achaina ahung lhun phat le, thil hijat hi kimolso ding ahi. Chang 8. Ja chu kajanan, ahivangin kahekhen theipoi. Chuphat in ken jong kaseijin, Vo kapu, thil hijat hung konna ding ipi hiding ham, tia kadoh le, aman aseijin, Chetan, ipi ding ham tia kadoh le, chang 9. Aman aseijin, Chetan, Daniel, ajeh chu thukhum kha nakibol soh a, phat kichai kah a dia mohol kinamkhum soh ahitai. Chang 10. Mi tamtah amaho le amaho kisutheng uva, kisop theng diu, kisop bang diu ahi. Chule kisop ngimsel diu ahije. Migilou ten vang ahetkhen thei himhim lou diu ahi. Miching hon vang ahetkhen cheh diu ahi. Chang 11. Tantih neilouva kibol, pumgo thilto akilahdoh a pat le, mibah gama pangthet umtah akitundoh a pat, nikho 1200 toh, chule ni 90 um nalai ding ahi. Chang 12. Koi hijongle, nikho 1200 toh, nikho 1300 toh, ni 35 ngahdoh a, hichea hung lut theipa chu nunnom hen. Chang 13. Ahin phat kichai kah a din chetan, nakicholdo a, nikho jouse kichai ni le, nangma dinmun dia nakipehna muna chu nadin ding ahi, nadin ding ahi, ati. Daniel bung 12, chang 1 na pat chang 13 chan. Pathen in athuhing kisimdoh ho ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen.